Stöð 2 Sport og Sport 2 kynna frábæra íþróttaveislu í febrúar. Enski boltinn heldur áfram og hefur aldrei verið jafn spennandi. Messan, frábær þáttur með Gumma Ben alla mánudaga. Strákarnir okkar í þýska handboltanum. Spænski boltinn hefur aldrei verið stærri. Meistaradeildin í hestaíþróttum heldur áfram. Bestu körfuknattleiksmenn landsins sína listir sínar. 32 leiða úrslit í Evrópudeildinni. Vetrar ólympíuleikarnir. Ensku liðin berjast í elstu bikarkeppni heims. Þeir bestu mætast. All-Star leikurinn. Og síðast en ekki síst, 16 liða úrslit í meistaradeild Evrópu og spennan magnast. Nú fylgir net og heimasími með áskrift að sportpakkanum. Fáðu þér áskrift á 365.is.